Siyazazi uba bazithola phi na. Size sithi siqinisile ukuthemba ebusweni bakho nje, singoyiki amandla abasuka bembi kuthi, ngenxa yamandla kaYesu Krestu iNkosi yethu. Amen, amen. Nkosi Bawo wethu wasezulwini, Thixo namandla onke unaphakade, osilondolozileyo kwade kwasa ngale mini yanamhla, uzusilondoloze ngayo ngamandla akho amakhulu, uzusiphe ngokuba sithi ngale mini singawi esonweni, sithi kanjalo singangena ezingozini, ini zonke izenzo zethu zikwandiswe ngokubona kwakho, sesifane senze okulunge ebusweni bakho, ngenxa yakho uYesu Kristu iNkosi yethu. Thixo namandla onke, umthombo wonke ukulunga, sithi ngolulamo sikuthandaze uba uthathe zonke iinkosi namaphakathi nabo abanegunya lokugweba imicimbi yeli lizwe, bazalise ngomoya wakho oyingcwele, batyebise ngosapho lwakho basezulwini, bahambise kuko konke okulungileyo, uthi bangenise ubukumkani bakho obungunaphakade, ngenxa yakho uYesu Kristu iNkosi yethu. Thixo namandla obungunaphakade, kuphela lapho bazivakalise mikhulu, hlisela bonke abafundisi bevangeli yakho nakuzo zonke iipulpiti ekube kuzo umswani kusasa nje, umoya aphilise ngothethe lwakho, uzuthi ukuze bawuthole ngomanene ubona bahlisela umbethe wentlelo yakho. Yenza oku, Nkosi, ukuze kudunyiswe umthetheleli wethu nomthandazeli wethu onguYesu Kristu. Amen, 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 amen. Amen, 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 Xa sifike kulaa ndawo yabafuna uthandaza, cela umama abe mnye othunywa ngumoya axelele zonke ezaa ngxolo zabantu. Thixo mdala nomlondolozi wa bonke abantu, siyakuthandaza kuba iingxolo zonke zabantu, bawazise iindlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo ulwazise kuzo zonke iintlanga. Sithi ngokubalulekileyo sithandazele irhamente engcwele ekulo lonke ilizwa ihlale ngethamsanqa, izikhokhele, iphathwe ngumoya wakho olungileyo, bade bonke abazibiza ngokuthi bona bangamaKrestu bakhokhelele endleleni yenyaniso, babambe inkolo ngantliziyonye, bebambisene ngoxolo, behlele iNkosi yam ngokulungileyo. Sithi lokugqibela sibabhekise ebubeleni bakho, wena Yise wabo bonke abo babandezelwe ngeendawo ezithile emiphefumlweni nasemizinjeni nasekuhlaleni.